Alles feroaret. Alles is konstant yn beweging. De molekulen yn it liif, de tinzen yn jins holle. Sels de grutte, ûnferoarlik lykjende natoer feroaret. Mar is it iets om bang foar te wêzen? Of is it in kâns? It ferline, it no en de takomst. Foardatst it yn 'e gaten hast, sitst der middenyn.